magtungo, tuwing nalulumbay, ilawan ang puso. Itong aming dasal kapag naliligaw. Kami akayin mo sa landas na wasto, kung saan patungo sa iyo. Mga kasimanwa natun nga mga taga-Bahuyan, no, atun ginapakita ang inyong mga panimalay, no, mga balay rugya sa inyong baryo. Kag inyo makita, pakita man namun kaninyo ang inyong mga paryente nga rugya kadya nagatipon sa binit kang karsadahun. Rugya kita sa plaza, no, kang Barangay Bahuyan. Kato anay, haros kada darwa ka bulan, nagaagto ako rugya agud mag-medical mission. Amo dya pirmi ang akun lugar, no, paborito nga lugar rugya sa baryo. Hay rugya ko ginaturuk ang tanan nga mga pasyente. Karon makita natun, guba run ang atun nga plaza rugya. Guba run ang akun nga lugar pirmi kon diin ko ginaturuk ang mga pasyente rugya sa Bahuyan. Barangay Hall. Kita natun, no, nga amo run dya. Makita natun kon ano kapagrus, no? Ti ano bay ang natabo kato kaninyo? Kami, dyan tamun sulod, dyan kami nag-evacuate, SP. Tapos, ginatunod-tunod lang namun, mag-abot ang baskog nga hangin. Dyan kamo sa dalum? Oh, yes, sa sulod gid ka barangay hall nga ra, eh. Tapos, ginatunod-tunod lang nanda, eh, para kang mga laki, para ang hangin, di mag-, Ang zinc pala, hindi masulod tubla, SP, ang zinc. Ayun, nag-break lang. Rugya kita kadya sa Yapo, no? Rugya nga lugar, antes dya magsulud sa banwa kang Barbaza, no? Makita ninyo, duro-duro ang tawo rugya, abi ninyo piyesta. Indi, tungod nga kadya, rugya sa bilog nga norte kang Antique, wara pa nagbalik ang kuryente, wara't signal ang mga cellphone. Rugya gid lamang sa lugar nga dya. Amo ra nga makita ninyo, mga tawo rugya nagatiripon para rugya nanda mausar ang andang mga cellphone, rugya lang nanda makontak ang mga kaparyente nanda, no, sa iba nga mga lugar, kag sa bisan sa gwa kang Pilipinas. Ang dya, rugya kita kadya sa baryo kang Yapo. Pasulud run kita kadya sa banwa kang Barbaza. Kamo darwa panglaba? Ha? Duro laban mo, aw? O, puno run, ha? Si nanay mo? Okay, sige. Rugya kita sa Barangay Lisub, no? Sa sur nga bahin kang barangay nga dya, hay to sa pihak kang suba, rugto ang norte, no? Ang Lisub Norte. So, rugya kita kadya sa Lisub Sur. Makita ninyo nga ang mga balay rugya, no, nagaharapay. Ang Lisub nga dya, baryo dya sa baybayun nayon, no, kang poblasyon kang Barbaza. Makita ninyo ang dagat, rugya sa takas-takas natun, rugya ang banwa ukon ang poblasyon kang Barbaza. Akun nadumduman to masubu, nagligad lamang nga semana, rugya ako nga nag-medical mission sa barangay nga dya. Masubu nga sa pagbalik ko kadya, ang akun nakita, lain run. Ang mga balay nga nagatirindug kato, kadya, ang problema nagaharapay run. Mangkuton natun dya ay, no? Ang sangka nanay natun rugya. Ti, kumusta kamo? Ay, mayad man eh, sir, pero pagbagyo to, ano ko gid, akun banahon ay sanglit na-stroke. Oo. Bali, 6 ka tuig run. Ti. Gin-separate namun digto sa barangay hall, gin-alaw-alaw kami kang mga kamag-anak na. Oo. Ti paano kamo kadya, amo run dyang balay ninyo? May problema kami ka balay, problema kami pagkaon. Okay, sige. Paano na lang kami, bay? Oo, sige lang, sige lang. Okay, sige. Problema kon mag-uran, wara ikaw ti atup. Wara eh. Wara. Ang problema, ang karan-un, ay, problema, amo pa dya, no, ang sistema kadya. Sige lang, sige lang. Amo nga nag-agto ako rigya para man makita ang sitwasyon natun rigya. Rigya ruman kita, no, sa baybayon kang banwa kang Barbaza. Inyo makita rigya, no, sa akun likod, no, ang banwa kang Barbaza mismo, no, poblasyon. Makita ninyo, rigyan ang simbahan. Makita ninyo nga ang anang crucifix, no, anang cross, no, natigpo run, nautod run. Kag ang iya ang mga pamalay, no, nga nakaraguba man, ha, tungod sa pag-agi kang Bagyo Yolanda. Rigya pa gid kita, no, sa poblasyon kang Barbaza, inyo makita, no, dya ay ang simbahan. Simbahan kang San Antonio, no, de Padua kang Barbaza. Makita ninyo ang kumbento. Ang kumbento rigya kang Barbaza, ano man, no, naguba man. Kadya, sige ang kay-ad, sige pabanday. Makita ninyo nga rugto ang simbahan, ang nababaw, no, ang anang crucifix, ang anang cross rugto, no, nagtigpo run man. Sige, kon magsige pa gid kita rigya, rigya ang Saint Anthony's High School, no? Rigya kadya ang Saint Anthony's High School, ang sangka private nga high school, rigya sa Barbaza. Makita natun, ang building nanda nagatindug pa tuod, pero wara run ti atup. Kita sa plaza, no, kang banwa kang Barbaza. Kon imo makita dya, no, dya ang stage, no, kang Barbaza. Makita ninyo ang guba, wara run ang atup, no, pati ang stage mismo, halos naguba. Kag dya ang covered court, ukon ang andang gymnasium, no. Naglupad run man, wara run man ang atup. Kag sa dalum kadya, rugyan ang munisipyo daw ayad-ayad gawa. O Dios, kami tinggi. Ikaw sa aming puso. Sa bawat sandali. Sa araw at gabi. Maging tanglaw namin. Itong aming dasal. Itong aming dasal. Kapag naliligaya. Kapag naliligaw. Habang nasa mundo, kami akayin mo kung saan patungo sa iyo. Panalangin namin, kami ay pagpalain, na kahit sa dilim nawa'y makita, liwanag ng pag-ibig mong dakila at di mawawalay sa Kita kadya sa plaza, no? Barangay Plaza kang Barangay Jinalinan, rugya sa banwa kang Barbaza. Atun makita, no? Halin rugya sa stage, paagto rugya sa andang barangay hall, no? Barangay center. Pirmi ko man dya ginaagtunan, pirmi ko man dya ginausar nga lugar, kay kada mag-agto ako rugya kang mag-medical mission, rugya sa idalum kang atup kadya, nga kadya nahulog run karon, rugyan kami kara naga-conduct kang atun mga medical mission para rugya sa Barangay Jinalinan. Iyong gabay, O Diyos aking nawa'y tanglawan. Payapang daigdig. At laging bantayan. Ang buhay na laging sa'yo umaasa. Puspos ng iyong pag-ibig. Ikaw ay manahan. Aming panalangin. Aming panalangin. Tulad ng isang paslit. Tulad ng isang paslit. Kami akayin mo sa landas na wasto, kung saan patungo sa iyo. Kami kita sa Barangay Plaza, no, kang Barangay Malabor. Ang Malabor, amo dya ang sangka barangay nga antes magsulud sa banwa, no, kang Tibiao. Sangka bahul dya nga barangay rugya sa Tibiao, pirmi man natun dya ginaagtunan, no? Makita natun dya ang atun covered court. Guba run ang anang mga atup, no? Kag kar-on inyo makita ang mga pamalay rugya sa Malabor. Rugya kita kar-on, no, sa mga pamalay rugya sa baybayon kang Barangay Malabor, no, kang banwa kang Tibiao. Makita ninyo ang sitwasyon, amo run rugya, no? Nagakaraguba ang kadya, nagharapay ang mga pamalay. Makita ninyo nga daw nagasurulisas run lang, no, ang dya nga baybayon kang amo dya nga barangay. Kaina, wara natun man mapakita, pero amo man ang sitwasyon. Paghalin digto sa Santa Ana, sunod sa San Isidro, sunod sa Natividad. Pare-pareho ang sitwasyon kang atun mga pumuluyo rugya sa baybayon kang banwa kang Tibiao. Amo ra, no, rugya kita, parte pa gid dya kang banwa, kang baryo kang Malabor, no? Rugya sa banwa kang Tibiao, no? Atun mga kasimanwa, rugya sa gwa kang probinsya, no? Rugya sa Manila, apon sa diin pa, no? Sa gwa kang Pilipinas, inyo makita kon ano ang inagyan kang atun mga pumuluyo rugya sa baryo kang Malabor. Inyo makita ang mga nagaguruba nga mga balay. Amo ra nga kadya ang mga pumuluyo rugya nagapangayo kang inyong bulig. Rugya run kita sa Barangay Martinez, no? Ang sangka barangay rugya nga sa baybayon kang banwa kang Tibiao. Makita ninyo, bisan ang barangay hall, no? Nahurukas run ang anang atup. Kag makita man natun nga pati ang mga baruto kang mga mangingisda natun, rugya run nakaparking, no, sa plaza kang atun barangay. So, malibot kita, agud makita pa gid natun ang mga balay nga nasamad kang bagyo nga Yolanda. Rugya run kita kadya, no, sa Sitio Tilaga. Sangka sitio dya kang Barangay Martinez. Sa gihapon, rugya pa run kita sa banwa kang Tibiao. Dya makita natun 60 ka mga panimalay. Kag dya makita natun kalabanan nagharapay tungud sa Bagyo Yolanda. Ang problema rugya, wara't labut sa hangin kag uran kang Yolanda, ang tubig kang dagat nagtaas kag nakalambot rugya. Dugangan pa nga ang taramnan nag-apaw ang tubig, ang suba nag-apaw man ang tubig. Mayad lang hay kang matabo to, wara ti mga tawo rugya kato hay gin-evacuate sanda. Ang masubo, sunod nga adlaw, pag-uli nanda rugya, amo dya ang sitwasyon nga andang nakita. Manuluy-on ni nga mga may pusong, may ano nga tagimbulawan, nga tagipusuon. Buligan naman kami sa pagkaon namun, sa pinansyal namun nga nagakinahanglan man kami. Gani pabuligi nyo man kami, amun mga pamalay rugya, nakita man ni SP ang sitwasyon namun. Kaya ginpangayo gid kami kaninyo bulig kay mga tawo nga may mga bulawanon nga tagipusuon. Amo ya ang akun balay nga naguba digya sa Barangay Malabo. Kag ako nga nagapangayo ka bulig. Pag-un lang, pag-un lang, ha? Babangon kita, ha? Bangon, Malabor! Bangon, Malabor! Ako si Rosalinda Pozuelong kang Barangay Tilaga, Tibiao, Antique. Kami gapangayo kaninyong bulig kag kaluoy. Nagsinalanta kami kang bagyo nga si Yolanda. Ang balay namun naguba. Kon pwede, maluoy man kamo kana. Nagapangayo kami kaninyong bulig kay balay namun naguba. O, tigas na lang kami nga ipabuhat, maluoy man kamo kanamun. Buligi ninyo kami. Salamat gid. Okay.